E atleta merikano Justin Gatlin a atmití ku un par di aña pasá ku tabata difísil bai Weganan Olímpiko na Rio. E motibu? E bichnan, bida nokturno i hopi dibertishon. Esakinan lo por kita bo konsentrashon durante e weganan. Pero djadumingu ku a pasa Gatlin tabata na Rio pa kompetí den kareda di shen meter i ta gana i ta spera ku durante e weganan e lo por kore su mihor tempu di su bida. E aña aki tambe lo tin Summer Camp di futbòl den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Aña pasá nos ta tin e Soccer Camp Tropic Alley. El a bai hopi bon. E aña aki atrobe nos a bin ku e idea pa nos bolbe bai hasi e di dos Soccer Camp ku ta Tropic Alley. I ya, awe ta e dia ku nos a kuminsá ku e inschrijving. E entusiasmo di e hungadónan, di e muchanan ku hasi aña pasá bo ta wak e ta basta halto, e animo ta ei. I e aña aki nos a disidí atrobe un biaha mas ku nos lo bai hasi e soccer camp ku lo kuminsá dia diesun di yüli te ku diesinku di yüli. E lo ta un siman so? E lo ta un siman. E lo kuminsá di nuebe or di mainta te ku dos or. Edat lo ta di seis te ku diesdos aña. I por ta kisas den dianan ku ta pasando nos wak e demanda tòg ta hopi grandi ku e muchanan di sinku aña ku por bin aden. Pero ta nos ta focus mas tantu pa e muchanan di seis te ku diesdos aña. Ta tantu pa mucha muhé komo mucha hòmber? Korekto. E ta laga e ta duidelijk, e ta pa mucha hòmber i mucha muhé ku ta hunga futbòl òf ku no ta hunga futbòl, ku ke siña e deporte futbòl pa sigui krese den e deporte, nan tur ta wèlkòm na e soccer camp aki. I naturalmente esnan ku ta traha den e grupo pa yuda i siña muchanan mas di futbòl. Korekto, esei ta e intenshon eigenlijk di e soccer camp. Muchanan lo tin vakansi skol i e intenshon di e soccer camp aki pa hasi e muchanan mas grandi òf laga nan konosé e deporte mas i pa den futuro nan por ta gran hungadó. Kennan ta yuda bo den e camp? Wèl, awor aki nos tin e entrenadornan, nos tin hungadónan ku ta aktualmente aktivo den hoofdklas, divishon mas alto di Aruba su futbol. Nos tin Jean-Luc Bergen, sintá banda di mi kinan. Nos tin Patrick, ku tambe ta un sertifikado di TC3 di KNVB. Nos tin Steven Rua, ku aktualmente tambe ta aktivo den e ekipo di RCA. I asina nos por keda menshoná, nos ta bezig ku mas hungadónan ku òf coachesnan ku lo bai ta aktivo den e kèmp akinan. E ora e gruponan lo wòrdu partí den tereno den kantidat di coaches ku tin. Pasobra lo no ta un coaches so pa un grupo grandi di mucha. Korekto. A intenshon ta pa e soccer camp aki ku nos kier yega 120 mucha. Esei ta e idea. Anto e idea den e camp ta ku kada coach e grupo lo bai wòrdu partí, ku kada coach lo bai tin fasenan ku nos por bai train e muchanan, ku kada coach lo bai tin un grupo ku asina nos por drai ful e dia. Siman pasá tuma lugá na Eagles Sport Club un klínika di futbòl pa muchanan bou direkshon di eks kapitan di selekshon di Venezuela. Disfrutando del entreno, mostrando las nuevas, los nuevos ejercicios que hay para, para el deporte infantil, los que queremos formar, pues aprovechamos esta tarde para divertirnos con ellos. Con esa edad estar a aprender cosas del fútbol, ¿no? Sí, nosotros nos basamos mucho en la coordinación, que el niño vaya coordinando pie derecho, el pie izquierdo, cómo tiene que colocar la mano cuando patea, cómo son los giros, los, los relieves, todo lo que es la técnica en control de balón, lo indispensable para que el niño se vaya desarrollando según su edad. Sí, y están haciendo con ganas, ¿no? Sí, están bien motivados. Estamos haciendo con mucho cariño para que el niño cuando salga de aquí salga contento. Sí, y los mayores disfrutan aquí viendo todo. Sí, los padres, bueno, ellos son los primeros responsables en la educación del niño, de llevarlo siempre, son los que lo hacen diariamente, que tienen que venir y traer. Y bueno, hoy es una clínica deportiva como para que ellos se vayan contentos. E organisadornan a keda sorprendí ku e kantidat di muchanan ku a yega pa e klínika. Ta hopi surprise tambe, anto well e ta un clinica masha importante, tipo di gaya asina nos mester na Aruba pa nan bin siña kico ta futbol, nan tin contacto internacional cu futbol y nos mester bin cu mas gente, nos ta purbando pa trece cada 2 o 3 lunas un gente nobo na Aruba, ta no ta facil, bo sa no ta facil, ta gente cu gente compromiso, pero nos ta purbando pa nos ta haci di Eagle Club un di e mehores scol di futbol na Aruba. Sí, y loke ta mira muchanan di tur edad tan chikito, no? 3, 4 aña, 5, 6, no? Sí. Awor nos ta haya sa cu ta mas importante entre 3 y 6 años, ta edad clave pa muchanan cuminsa siña futbol. O un deporte, cual cu ta. Pasobra de 3 y 6 años ta donde muchanan cuminsa focus en algun otro deporte. Nos ta teniendo hopi mes. De nos tin les de 4 pa 4 or y mei y de 6 or y mei pa 7 or pa muchanan de 3 pa 6 aña. Paso net nan ata aki nan ta bisa e ta bay como un wega pero nan ta catch kiko ta. Correcto, correcto. Na comenzamento, e prome luna, nan ta, nan ta tuma como manera un juega. Despues di prome luna, nan ta cuminsa catch kico ta e trabou y kico ta e esencia di futbol, ban bisa di manera asina. Contento cu e clinica bay? Si, tremendo. Mi ta mas contento. Y cu ta tur un profesional y hende di club a haci un esfuerso grandi pa bin cu aki. Mi ta mas contento. E unico manera di nos por subi e nivel di futbol na Aruba. E mayoria atleta cu tambe Weganan Olimpico a clasifica a caba, pero tin un grupo grandi cu ainda tin speransa di por bay Rio. Aruba Bank ta informa cu falta solamente 59 dia pa e fiesta di samba cuminsa aya na Brasil. Y tin un lastima si nos tin cu bisa cu no a inscribi na seleccion U20 pa participa den torneo di Caribe, of si despues por clasifica, bay den di CONCACAF, y kico ta pasa? Nos awor cu 2 aña pasa, nos a logra pasa den di Caribe, despues aventura problema cu cambio di entrenador, y awor cu nos ta conta cu hobennan mas talentoso, casi tur hungando division di honor, nos por forma un bon seleccion U20, pero un no un motibo ainda pa cu no inscribi na seleccion U20. Yama si.